Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Danger Romance, se puede comprar a Cylon con dinero basados en el libro. En la misma posición, Cylon estaba sentado solo hace unos días, esperando que alguien se sentara a su lado, pero hoy, alguien estaba sentado ahí, y el rostro y la expresión de la otra persona no parecían creerlo, pero afortunadamente, Kang... Está a punto de llegar ahí. Intenta hacer esto de la manera que te acabo de mostrar. Silen le dio un papel con una simple pregunta al hombre con el ceño fruncido. Cuando Kang vio los números en el papel, sus cejas se fruncieron aún más. Es difícil. No lo has hecho. ¿Cómo sabes que es difícil? Con tan solo mirar es suficiente, pero cualquiera puede hacerlo. Es la gente, no yo. Cylon respondió hondo y colocó con éxito la hoja de papel frente a Kang, pero no vio lo que estaba haciendo durante unos minutos. Para contener su ira, Cylon solo se sentó a contar del 1 al 10 en su corazón. Enseñar a otros requiere paciencia, pero si es Kang, la paciencia de Cylon ha aumentado mucho. ¿Puedes hacerlo? Cylon miró los números en el teléfono y preguntó después de 15 minutos. Pero Kang siguió mirando el papel en blanco sin hacer nada. Si lo hubiera hecho, lo habría hecho. Cylon respiró hondo, recogió el papel blanco y lo puso en medio de la mesa. Con la otra mano sostenía el libro con la receta que acababa de enseñar juntando las dos cosas. Primero veamos qué pide la pregunta y luego veamos qué valor da. El bolígrafo en la mano de Cylon señaló el título, pero la persona que debería haber escuchado dirigió su atención al estadio de béisbol al otro lado de su mesa. ¿Escuchaste lo que te dije? Dime, te escucho. ¿No puedes simplemente escucharlo? Tus ojos deben verlo. Kang miró obedientemente hacia atrás, pero sus ojos, que se suponían que deberían mirar el papel, miraron a Cylon. Los dos se miraron, pero Cylon rápidamente se dio la vuelta. Te dije que este método no funciona conmigo, dijo Kang. ¿Qué quieres decir? El problema es cómo piensas y tratas de enseñarme. Entonces, ¿qué método debo usar contigo? No importa cómo enseñes, no vas a entrar en mi cabeza. Solo estás perdiendo el tiempo. Pero al menos puedes recordar por un momento. Hay una prueba mañana, no importa qué, primero tienes que revisarla. Cylon mencionó que mañana habrá un examen de matemáticas, por lo que el enfoque de la tutoría de hoy es principalmente el contenido que se pueden revisar mañana. Eso es lo que quiere decir. ¿Qué quieres decir? Cylon lo miró inquieto, hay un examen mañana, así que incluso si enseñas hoy es demasiado tarde. Entonces, Sylon preguntó por qué sabía que Kang tenía un plan y quería que lo siguiera. Puedes ayudarme y eres el único que puede. Kang dijo con ojos brillantes, pero Silon estaba seguro de lo que estaba a punto de escuchar. No era bueno. Di lo que quieras, deja de andarte por las ramas, cálmate. Kahan sonrió. Silon estaba claramente incómodo, pero lo hizo sentir más interesante. Tengo otra sugerencia, mejor que la que te dio la abuela. ¿También me vas a pagar? Excelente, Kang movió su dedo y sonrió satisfecho. ¿Cómo puede ser que Silo no conozca esta medida? Esta medida es la más fácil, solo se soluciona con dinero. Te contrataré para que me envíes las respuestas, 100 baht por cada materia. Comenzando con el examen de matemáticas de mañana. Habiendo dicho eso, sacó su billetera de su bolsillo, sacó una nota gris y se la entregó a Cylon. Al igual que este, es un pedazo de papel que se puede dar arbitrariamente a las personas, sin arrepentimiento, enmarcando, contraste con Cylon. Cada centavo de tu dinero se cambia por sudor y energía, cuerpo fatigado, agotado. ¿Estás seguro de que eso es lo que quieres? Preguntó Cylon, pero se negó a aceptar el dinero que le dio. Esta es una medida de ganar-ganar. ¿Qué estás pensando? Bueno, lo que sea, pero quédate con el dinero. Dámelo cuando termines. La respuesta de Cylon hizo que Cajan volviera a mirar el dinero que tenía en la mano, sin saber si la otra parte aceptaría el dinero que había pagado. Si te sientes tan pequeño, solo haz lo que dices. Así es como se supone que debemos ser socios. ¿No dijiste que no estabas demasiado cerca ayer? Cylon susurra una queja, pero a Kang no le importa lo que digas. Mira a Cylon hacer las maletas y poner una bolsa al hombro. Entonces, ¿a dónde vas? Trabajando a tiempo parcial, la gente como yo no puedo usar el dinero tan casualmente como algunas personas. Kang parpadeó ante la sombra de su espalda preparándose para irse. No sintió que Cylon se estuviera burlando de él, lo cual se podía ver a través de su mirada y ojos cansados. Es bueno que Cylon pueda aceptar fácilmente su oferta, pero Kang lo entiende de manera diferente. Cylon se puede comprar con dinero, y tiene suficiente dinero para comprar un niño.